Гәдоуҭа ақалақь Гәын иҟоу апарк хада ауааԥсыра рацәа ӡынгьы-ԥхынгьы иаҭаауеит. Ҳәарада, урҭ рхыԥхьаӡара акырӡа иацлоит аԥхынраз. Усҟан ара аԥсшьаҩцәа реиԥш аҭыԥантәи ауааԥсырагьы рацәаҩуп. Аҵыхәтәантәи амзақәа рзы абраҟа аиҭакратә усурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Ауааԥсыра ахьынеиуа аҭыԥқәа зегьы рҟны ахаҳәцәы ықәҵоуп. Абраҟа изызҳауа еиуеиԥшым зыжәла маҷу аҵлақәа ишахәҭоу еилыхуп. Ақалақь анхамҩа аусзуҩцәа рыбзоурала есымша иара еилыргоуп, ицқьаӡа иҟоуп. Абрахь иааиуа агәынамӡара рнаҭон уахынла алашара ахьмаҷыз, аха ари апроблемагьы иаарласны иӡбахоит. Аргыларатә усбарҭа аҟаза Дмитри Амҷба иажәақәа рыла, ара мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа напы адыркуп. Аԥхынра аԥсшьаҩцәа рацәоуп, ара инхогьы ауаа иоуп. Убри аҟнытә иҟаҳҵаз аусқәа хәыҷык ыҟоуп, аплитка ықәҳҵеит 200 000 квадрат инреиҳаны. Уажәтәи аамҭала уахынла алашара цәмаҷын. Алашара ахьцәмаҷу аҟынтәи нас 90 плафон абра иҳаргылоит ҳәа уажә ҳаҿуп. 1000 инреиҳаны апровод ыҵаҵатәуп, ҳаиқәшәоуп, аусқәа уажәы имҩаԥаҳгоит, хара инамгакәа ҳалгараны ҳаҟоуп. Дмитри Амҷба ишҳаиҳәаз ала, акурорттә сезон иалагаанӡа араҟа аусурақәа хыркәшахоит. Сгәы иаанагоит, мызкы, мызки бжаки аҵыхәала абри аусқәа ҳрылгаратәы иҟалоит ҳәа, нас иааиуагьы абра ргәы иахәаратәы алашара уахынла икахьхаа иҟалараны иҟоуп. Иара убас, Гәдоуҭатәи аспорт школ аҟны афымцалашара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Урҭгьы иаарласны ихыркәшахоит. Абри иабзоураны, аицлабрақәеи аҽазыҟаҵарақәеи рымҩаԥгара алыршахоит уахынлагьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.